Kaunist keskhommikut, stuudios on Mihhail Kõlvart, Keskerakonna esimees ja mina, Jaanek Mägi, saatejuht. Ja täna räägime jälle poliitikast, Eesti ühiskonnast ja nendest protsessidest, mis siin parasjagu toimuvad. Aga alustame kaugemalt. Äsja otsustas Iisrael Liibanonis pihta hakata maavägede operatsiooniga. Hezbollahi vastu, Hezbollahi juhid on tapetud juba varem. Kuidas sulle tundub, kas sellised piiride ülesed konfliktid on nüüd muutunud täiesti tavapäraseks diplomaatia vahendiks? No ma arvan, et see võib olla ongi peamine järeldus, mida me saame teha. Et täna maailmas loeb jõud. Et diplomaatia aeg on möödas. Seal, kus üks või teine riik saab aru, et on võimalik või vähemalt on soov just jõuga lahendada konflikti, seda ka tehakse. Ja ma arvan, et see üldine tendents muidugi on väga ohtlik. Et kui mõelda selle peale, mis praegu maailmas toimub, siis seda pinged kogu aeg tuleb juurde ja tegelikult me juba arvestame sellega, et ainuke lahendus on sõda. Aga kui rääkida konkreetsemalt sellest konfliktist, no siis me ju saame aru, et see taust on nii keeruline. Esiteks ajalooline taust, sajandid ja sajandid, no tegelikult kestab see konflikt ühel või teisel viisil. Ja viimasel ajal me näeme, et see eskaleerub. Ja noh, täna muidugi me võime rääkida ka sellest, et kes on süüdi, aga selge on see, minu arvates see on selge, et Iisrael lähtub enda riigi huvidest ja lähtub sellest, et nad peavad kaitsma enda iseseisust ja tegelikult enda eksistentsi. Kas vahendid, mida nad valivad, on adekvaatsed, legitiimsed? Ja võt see sõna, ma arvan, täna on juba kadunud. Et me tegelikult keegi ei saa hinnata ja isegi kui keegi hindab, siis no selleks ei ole objektiivset fundamenti, et öelda, et üks või teine sõjaline reaktsioon on legitiimne või mitte. Aga kui vaadata Iisraeli vaatenurgast, siis mulle tundub, nende jaoks küsimus ei ole. On sõjaline oht, on rünnak, veel üks kord on oht nende eksistentsile ja nemad valivad vahendeid, mida nad valivad, mis nende arvates on kõige efektiivsemad. Ja see on ka mentaalsuse küsimus. Iisraeli puhul see on ka mentaalsuse küsimus ja võib-olla ka ajalooline küsimus. Et nende jaoks, kui on rünnak, siis on ainult üks vastus, vasturünnak. See on mentaalsuse küsimus ja seda tuleb ka aru saada, et selle riigi puhul, selle rahvuse puhul ei ole ka teisi valikuid. Et kui on rünnak, siis reaktsioon on ainult vasturünnak. Ma olen korduvalt Iisraelis käinud viimati 2022. aasta detsembris, mis on tegelikult üsna äsja, kuna sõda on kestnud juba üle aasta. Ja käisin ka kaasa piiri ääres Iisraeli valitsuse korraldatud sellisel, ma ei oska öelda, rahvusvahelisel üritusel. Ja meid viidi sellisesse sõjavälinnakusse, kus oli ehitatud üles eraldi linn kaasasektorist, kus siis sõdurid said harjutada. Seal aknaid küll majadel ees ei olnud, aga kõik need tänavad ja kõik need tunnelid ja kõik see värk oli väga ehe. Ja noh, ma
ikkagi ütleme koha peal käies ütlen, et nad kogu aeg arvestavad selle ohuga, nad arvestasid ka enne, aga toonases ajas, mis on tegelikult äsja, isegi vähem kui 2 aastat tagasi, ma arvan, et neil mingisugust plaani selliste nii-öelda otsest rünnakut teha ei olnud. Kui sa mainisid, et nad igal juhul vastavad, ja see on tõsi, aga tegelikult proportsionaalne vastus on ka diplomaatias väga tavaline. Et kui üks riik saadab välja näiteks ühe teise riigi suursaadiku, siis on täiesti kindel, et teine riik teeb seda sama, kui riigid on noh, sarnase mõjujõuga ja sarnase positsiooniga rahvusvahelisel areenil. Aga kui praegu seda konflikti vaadata, siis ma arvan tegelikult, et selle tuum ei ole mitte isegi vastus, mis noh, on üsna tavaline, mida sa mainisid. Et selle tuum on hoopis see, et likvideerida järgnevad sammud, võimalikult täiendavad ohud, ja see on natukene midagi sügavamat, sellepärast, et hästi tihti riigid ei saa sellised samme ette võtta. Noh, siis nad on nagu agressorid, ühesõnaga see vastutus tuleb neile. Aga seal tundub mulle praegu, et neil on võimalik ütleme, korda teha, ära lahendada aastate pikkused probleemid. No, vaata, küsimus on selles, et kas üks või teine riik ei saa sellisel viisil käituda sellepärast, et selleks ei ole piisavalt ressurssi, piisavalt jõudu, või sellepärast, et on mingi arusaam, et noh, tegelikult maailmas ideaalis oleks vaja konflikti lahendada teismoodi. Ja ma arvan, et selles on probleem, et nüüd seda arusaama, et oleks vaja lahendada nagu teismoodi, enam ei ole. Peaaegu ei ole. Et kui sa saad lahendada probleemi sõjalise ressursiga, siis sa seda teed. Ja Israeli puhul ma arvan, see on samamoodi. Et tegelikult, nagu sa ise ütlesid, et see riik alguses peale asutamisest on valmis nii ennast kaitsma, kui ka rünnata. Ja kui rääkida ressursist, siis ma arvan, et see võimalus nii-öelda ennetavalt lahendada probleemi oli ka varem. Ma arvan, see võimalus, kui me räägime ressursist, teadmistest, tehnoloogiatest, oli ka varem. Aga praegu maailmas on selline olukord, et on tekinud absoluutne tolerants suuremas plaanis. Et just sellisel viisil saab probleemi lahendada, sest see on kiirem viis. Vähemalt niimoodi tunnetakse, et see on kiirem viis. Ja lähtuvalt sellest tekib nagu teine küsimus, kui juba rääkida sellest, et noh, nagu sa ütlesid, et nad saavad aru, et siin on probleem, mida saab lahendada ja tulevikus nad ei pea sellega tegelema. Aga ma ei ole selles kindel. Selles ongi probleem. Ma ei ole selles kindel. Et tulevad teised juhid, tulevad teised organisatsioonid ja mis on kõige ohtlikum, et see ei ole ju ainult Iisraeli ja Palestiina või Iisraeli ja Hezbollahi vahel. Siin on mängus nii Iraan, kui ka Türgi, kui ka Süüria, nii palju kui sellest Süüriast on jäänud või kes seal on jäänud. Ja see on suurem probleem, et millega see pinge võib regioonis lõppeda. Ja kes on need suuremad rahvusvahelised mängijad, kes suudavad seda ära manageerida. Et noh, me praegu saame aru, et nii Ameerika kui ka Euroopa Liit mõju ei oma. Et Iisrael kindlasti ei hakka kedagi küsima. Varem see niimoodi ei olnud. Iisraeli jaoks oli tähtis, eriti Ameerika arvamus. Oli väga tähtis. Nüüd me saame aru, et isegi kui otse antakse signaali, et ärgi tehke seda, nad teevad.
ja ma praegu ei anna hinnangu, kas on õige või ei ole õige. Mina räägin tendentsist ja mina räägin nendest ohtudest, mis meid ootavad tulevikus. Nii selles regioonis kui ka maailmas tervikuna. Ma tooksin sisse ühe laiema dimensiooni ja see ongi küsimus, et kas on üldse võimalik läbi rääkida. Et me ju näeme, et analoogne olukord on ka Ukrainas, kus arutatakse, et kas üldse on võimalik läbi rääkida, kas on võimalik midagi kokku leppida. Sest noh, tegelikult kokkulepe ikkagi eeldab seda, et mõlemad pooled ei saa seda, mida nad lõpuni tahavad. Ja noh, miks need, ütleme, relvakonfliktid tekivad, ongi see, et nad ei näe seda, et läbirääkimistega üldse oleks võimalik kuskil jõuda. Kas sa arvad, et on olemas mingisuguseid emotsionaalseid mõjutusvahendid, mis suudaks panna inimesi, kes tipoliitikat teevad läbi rääkima ka sellistes olukordades, kus nendel üldse usku ei ole või noh, näiteks tänases maailmas ÜRO mõjud on juba noh, sisuliselt kadunud. No tead, võibolla ma alustaks sellest, et minu arvates ka headel inimestel peavad olema rusikad. Pole midagi teha. Et, ja siin muidugi tekib selline küsimus, et kui sinu vastu on kurjus, kas läbirääkimised aitavad? Ja tegelikult, kui niimoodi küsida, siis ju valikuid ei ole. Vastus on selge. Et kui sinu vastu on kurjus, siis sa võitled ja kõik nii kaua, kui sa võidad või kaotad. Aga kui mõelda natuke laiemalt, ja see ei ole lihtsalt üldfilosoofiline küsimus, et noh, me kindlasti võiksime lähtuda näiteks Kristuse väärtustest ja siis on see hoopis teine dimensioon, nagu sa saad aru, sest sa saad aru, et kurjus sünnitab kurjust, et mida rohkem on seda agressiooni, mida rohkem on konflikti, seda rohkem seda kurjust tuleb tegelikult juurde. Ja hea inimese rusikatega, hea inimese nagu selline üldfilosoofiline probleem seisneb selles, et ka temast võib saada kurjus esindaja, kuri inimene. Ma saan aru, et see kõlab liiga üldfilosoofiliselt, aga no, suuremas plaanis, mida siis, see siis tähendab, et kui aitab ainult sõda, siis see tähendab seda, et meid ootab kolmas maailmasõda. Ja see nüüd ei ole juba üldfilosoofia. Et kui me näeme, et teisi lahendusi ei ole, et selles regioonis on probleem, see on kurjuse riik, see on kurjuse riik, et ja ei ole midagi teha. No siis kõik see viib meid nii kaugele, et lahendus on ainult üks, see on suur sõda. Ja natuke selline tunnetus, ma arvan, kõigil juba ka tekib. Kuigi maailmas on olnud selliseid väga pingelisi aegu päris palju ja kui me meenutame Nõukogude Liidu ja USA omaaegset vastasseisu, siis Kuubas, näiteks Kuubas, aga ka mujal, siis tegelikult midagi hullu ei juhtunud ja võibolla õhustik oli kogu aeg hull, aga ma arvan, et vahest on ikkagi need sõnad ka suuremad kui teod ja noh, loomulikult maailmas on relvakonflikte olnud absoluutselt kogu aeg, aga nii-öelda tsiviliseeritud maailmas, kus on noh, üldiselt demokraatlikud väärtused, ma arvan, et noh, Iisrael on ka tegelikult demokraatlik riik ja üldiselt demokraatlikud väärtused, siis seal ju saadaks aru, et sõda, pikaajaline sõda ei ole mingi lahendus. Aga läheme siit edasi eelarve juurde. Eestis on nüüd selline vahva olukord, kus ka õiguskantsler on maininud, et eelarve, mis on riigikogus ja millest on saamas seadus, et noh, see ikka päris põhiseaduse kohane ei ole, et mis probleem selle eelarvega siis tegelikult on, et sealt ei ole võimalik aru saada, millele see raha kulub ja isegi seda, kust ta tuleb?
No peamine probleem seisneb selles, et eelarve sellisel kujul nagu praegu seda võetakse vastu või on siis plaan riigikogus vastu võtta, on tegevuspõhine, mitte kulupõhine. Ja see omakorda tähendab, et suurem osa eelarve ridadest on välja toodud mitte põhidokumendis, vaid seletuskirjas. Et noh, on sellised suured põhiread, aga mis on seal peidus, seda eelarves ei ole näha. See on mingis osas lahti kirjutatud seletuskirjas, aga seletuskiri ei ole seadus. Et see tähendab, et selle täitmine, elluviimine ei ole kohustuslik. Kohustuslik on ainult see, mis on välja toodud seaduses, ehk siis põhidokumendis. Aga seal on ainult üldised read. Ehk siis, kui ministeeriumile on eraldatud mingi pott, siis see, mida seal selles potis tehakse, lõpkokku võttes otsustab ministeerium ja minister. Ja isegi, kui selles seletuskirjas riigikogu midagi muudab, no see on veel eraldi küsimus, kas opositsioon nüüd see suudab midagi muuta, siis see ei ole kohustuslik, sest seletuskiri ei ole täitmiseks. See on informatiivne. Ja kui sa selles infos midagi muudad, noh, see ei ole täitmiseks. Ja see omakorda tähendab, et nüüd, kui meile valitsus räägib sellest, et me nagu siin kärbime, siis me tegelikult ei tea, mis hakkab toimuma, sest see ei ole põhidokumendis kinnitatud. Ja arvestades, et tegelikult ju eelarve üldmaht kasvab, siis no, me ei tea, kus päriselt riik hoiab kokku, aga kus vastupidi kulusid suurendatakse. Ja kuna siit ja sealt juba ilmub info, et kuskilt võetakse täiendavalt ametnike juurde, kuskil on plaanis suurendada tasusi, ehk siis tekib küsimus, mille arvelt siis hoitakse kokku ja kuhu see neid kokku hoitud vahendeid nagu suunatakse. Ja me seda ei tea, me ei saa seda kontrollida ja see me ei saa ka pärast nagu küsida, et aga miks nii või miks teismoodi. No, sest jooksvalt ministeerium või minister otsustasid, et on teissugused prioriteedid. Ja sellepärast Keskerakond tuleb välja eelnõuga, et seda süsteemi muuta. Et juba eelarves, ehk siis põhidokumendis oleksid välja toodud kõik põhilised kulud. Ja ka vastavalt sellele, kuhu kulud on planeeritud. Kas see on tegevuskulu, ehk siis majandustegevuskulu, kas see on investeering, kas see on toetus, kas see on töötasu. Ja siis tekib päris pilt, et kuhu on vahendid planeeritud ja võrreldes eelmise aastaga, kus toimub päriselt mingi kärbe. Et sellised viisel tuleb eelarvet käsitleda. Ja siis me saame rääkida, et jah, eelarve on seadus täitmiseks ja kui on soov midagi muuta, siis ainult riigikogu kaudu. Praegu seda tegelikult ei ole. Ma arvan, enamus inimesi saab aru, et kui nad saavad palga, ütleme, et võtame ühe sellise ümmarguse numbri, saad 1000 eurot tasu ja siis sa pead planeerima, et mille jaoks sa seda raha kulutad. Et üür on nii palju, söögi jaoks jääb nii palju, reisimiseks või bussipiletite jaoks nii palju. Ja noh, see kõik on aru saada, sa teed ära ja lõpuks sa jõuad siis sihini. Aga tõepoolest, kui Eesti riigieelarvet lugeda, ma olen seda mitmel aastal lugenud täitsa läbi, lihtsalt huvi pärast ja mõnikord mõne arvamusloo jaoks ka. Ja seal on tõesti niimoodi, et on väga raske aru saada, mille peale see raha ikkagi täpselt kulub ja kas seda üldse on vaja. Et see on tegelikult hästi oluline küsimus. Eesti riigieelarve teine väga valus probleem on minu arust ikkagi see, et
suur osa riigieelarvest tuleb kokku varasemate seaduste tõttu nii-öelda iseenesest. Valitsus ei saagi otsust langetada, et jah, et seda kulu me suurendame või vähendame nii palju, vaid seadus juba ütleb, et see on indekseeritud, see kulu tuleb kokku ja noh, valitsusel nii-öelda käsi väga palju ei olegi, et mingid prioriteet ümber mängida. No tegelikult see päris nii ei ole. Et suuremad kuluread ikkagi saab lähtuvalt poliitilisest suunast ka muuta. Et noh, sellega vähemalt praegune valitsus püüdis ka tegeleda. No, kõik uued maksud toovad, no peaaegu miljardi peavad tooma vähemalt Exceli tabeli järgi. Kuidas see päriselt hakkab toimuma, seda me ei tea. Et võib juhtuda, et vastupidi, et kui inimesed ja ettevõtted on ülekoormatud maksudega, siis tegelikult seda ei ole kuskilt välja pigistada. Aga see on natuke teine jutt. Mm-hmm. Et probleem nagu seisneb praegu selles, et kui sul on vabad käed, et ministeeriumist rääkides, siis sul ei ole distsipliini ja ei ole ka vastutust. Ja ei ole ka kontrolli, kuna noh, keegi ei saa öelda, et on midagi rikutud, kuna see ei olnud täitmiseks, vaid see oligi informatiivne, et üks või teine väiksem rida ministeeriumi suures eelarves. Ja ei ole ka ülevaadet, et mis tegelikult toimub. Aga siis ei saagi süsteemselt rääkida sellest, et eelarv on läbipaistev ja me hakkame kärbima. Ja siis pärast tekivadki sellised olukorrad, et aasta lõpuks on miljonid ja miljonid eelarves, kuskil mingi valdkond lonkab, on alarahastatud, kuskil rippuvad miljonid, mida ei ole ära kuulutatud, kuskilt võetakse juurde ametnike. No kunagi ei teki siis päris süsteemi. Eelarve puhul me ei saa mööda minna ka kärpimisest ja üks, millest me siin enne saadet natukene rääkisime, on kõik need sõltuvus teemadel ja vähendatav raha. Kas riik näeb piisavalt vaeva selleks, et aidata inimesi, kes on no, jäänud elu hammasrataste vahele? No konkreetne näide, mida me siis arutasime, et kus riik kärbib suuremas plaanis, see, mida me teame täpselt, on kolm valdkonda. Sotsiaalvaldkond, haridusvaldkond, kultuurivaldkond. No, see on klassika. Ja nüüd sotsiaalvaldkonnas kärbitakse peaaegu igas sektoris. Isegi minu arvates kriitilistes sektorites nagu enesetapude ennetamise programmid või siis sõltuvuse ennetamise programmid. Et paljuski sellega tegelevad erinevad organisatsioonid, ühiskondlikud organisatsioonid, et ja neljandiku võrra vähendatakse nende toetust. Et, no ja siis nagu tekib küsimus, et kas, mida see sisuliselt tähendab? Kas see ei ole enam probleem riigis või siis kui, ja nüüd ma ütlen väga küüniliselt, kui noh, mõni inimene sooritab enesetapu, kas noh, pole midagi teha, raha tuleb kokku hoida, et kuidas sellised valikud üldse tekivad. Ja summad ei ole väga suured, aga nendest summadest sõltuvad inimelud. Ja siis tekib küsimus, et aga kuidas üldse keegi jõudis sellele mõttele, et aga me võtame siis ka raha, et on vaja kärpida. Kärpida loomulikult on vaja, aga miks sellisel viisil? Ja kuskil mingi asutus, me juba praegu teame, võtab lisaametnike juurde. Et noh, ja selge on see, et see toimub sellepärast, et ei ole üldist nagu, aru saama sellest eelarvest. Iga minister vaatab enda ministeeriumist midagi, keegi siis kaupleb endale välja, et mina enda ministeeriumis üldse ei anna midagi ära. Keelegil öeldakse, et sina pead leidma ja seal hulgas ka sotsiaalvaldkonnas. Ja sellest üldist pilti nagu ei ole, mis on need võimalikud mõjud.
Ja nüüd see, mida ma arvan, kõik saavad aru, et kärbed sotsiaalvaldkonnas lähevad riigile, ühiskonnale tulevikus maksma palju rohkem. Kas sulle tundub, et valitsus üldse saab aru, et kuhu see raha läheb? Et kas nemad saavad aru? Sest mulle tundub, et tegelikult valitsusel endal on ka väikesed sellised kõhklused, et sest noh, tegelikult seal on palju ametnikke, seal on palju vahejuhte. Kas minister jõuab nende detailideni? Kuidas sulle tundub? Ma kardan tegelikult, et keegi isegi ei mõtle selle peale. Ma arvan, et ma kujutan endale ette, kuidas see toimub. Et tuleb koalitsioon kokku, koalitsiooni nõukogu või siis valitsus kokku, siis otsustatakse, et mis on need valdkonnas, kus saab kärpida, öeldakse seda ministrile, no ja siis mõned erakonnad lähevad nendest läbirääkimistest välja, nagu sotsid, ja siis näitavad näpuga, et vaadake, et nendes ministeriumites kärbitakse, et kui meie olime nendes ministeriumites, siis ei olnud vaja kärpida, et koos lepivad kokku kõigepealt, aga pärast lähevad välja ja näitavad üksteise peale näpuga. Ja siis iga minister läheb enda ministeriumisse, kutsub kokku ametnike ja ütleb, no nii, plaan on selline, 10% leidke, näidake. Siis tuuakse selle loetelu, siis ütleb, no, see sobib, see ei sobi, see sobib, see ei sobi. Ja ma arvan, see ongi selle analüüsi tase. Et mingi mõjuanalüüs, mida tähendab üks või teine rida, kust võetakse, ma arvan, et seda lihtsalt keegi ei tee. Kui oleks see tehtud, siis ma arvan, et me ei näeks selliseid kärbeid. Et vaata, see ei ole väga sügav analüüs, et aru saada, et kui vahendid, mis on suunatud selleks, et ennetada erinevaid sotsiaalseid probleeme, me vähendame neid vahendeid, see tulevikus tähendab, et need probleemid süvenevad ja need probleemid hakkavad tooma ühiskonnale suurema kuulu. Vaesuse ennetamine on palju odavam kui vaesus ise, sest vaesus on väga kulukas riigile. Inimesed, kes elavad vaesuses, on väga suur kulu inimestele. Sotsiaaltoetused, inimesed ei too riigile ühiskonnale tulu. Kriminaalsuse kasv. Ja mis on kõige hullem on see, ja seda näitavad kõik uuringud, et lapsed, kes sünnivad vaesuses, on suurem kui 60% tõenäosus, et nad elavadki vaesus. Eks siis vaesus sünnitab ja arendab vaesust. Ja kui me sellega ei enneta, seal kulgas ka toetustega, siis see läheb meile maksama palju rohkem. Ja noh, ma võin igast sotsiaalprobleemist rääkida samamoodi, et iga sotsiaalne probleem toob kulusid tulevikus palju rohkem, kui seda mitte ennetada ja sellega mitte tegeleda. Ja see on nagu teedega, et riik otsustas, et teede remont on see, kus saab kokku hoida. Väga tore. Aasta jooksul, kahe aasta jooksul ei hakka sinna panustama. Teed lagunevad, asfaltitehased panevad uksed kinni. Iga aasta, kui me teeme nagu pikema pausi ja ei tegele teede remondiga, see aasta pärast meile läheb 2 korda rohkem maksma, 2 aasta pärast 3-4 korda rohkem maksma. Kui asfaltitehased on praegu kinni, siis inimesed kaotavad tööd, riik ei saa tulu ja selleks, et asfaltitehased taas käivitada, läheb veel rohkem raha ja mõni tehase puhul see on ka võimatu. No siis tekib küsimus, et no kuulge, sest selline loogika on ju, nagu mulle tihti meeldib rääkida, on ju kiirlaenu sõltlase nagu psiholoogia. Et praegu natuke hoian kokku või kuskilt saan 10 eurot selleks, et pärast panustada nagu 50 eurot. See on tõepoolest eriti suurtes sektorites, ehituses, mitmetes majandussektorites täiesti tõsi, et
kinnipanemine on kulukas, aga veel kulukam on selle taaskäivitamine. Ja paljudes sektorites on ka selline olukord, et kui inimesed on lahkunud, siis nad ei tule tagasi. Ja korona ajal me nägime, et paljud restoranid, sellised majutusasutused kaotasid väga palju tööjõudu ja need inimesed läksid ka Eestist ära, läksid Soome tööle, leidsid endale teised võimalused sissetulekuks, elu korraldati ümber ja isegi kui nad ei teeni rohkem täna, siis see tagasipööramine kohati on võimatu. Aga enne saate lõppu tuleme siis ikka Tallinnasse ka, mis on loogiline. Ja nüüd tundub, et ikkagi Tallinnas toimub ikkagi üks päris omapärane asi, et see, mida lubati teha, seda ei tehta, vaid tehakse seda, mida ei lubatud teha. Kas mul oli enam-vähem korrektne mõte? ma arvan, et see, mida Tallinnas tehakse suuremas plaanis, võib nimetada lammutamine. Et süsteem, mida ehitati üles aastade jooksul lammutatakse, midagi alternatiiviks pakkuda ei ole. Ja igas valdkonnas. Igas valdkonnas. Kommunaalvaldkond, saalvaldkond, igas valdkonnas. Ja tegelikult päris kurb pilt. Aga võib olla selline natuke emotsionaalne ja mõnes mõttes kontseptuaalne aspekt, et see, mida meile lubati, oli uus euroopalik juhtimisstiil. Et läbipaistev, aus, moderne, kaasaegne. Ja ei midagi sellist? Võib-olla on midagi sellist, mida mina ei näe. Ma päris siiralt ütlen, et kuna mina võib-olla ei ole väga objektiivne ja olen päris kriitiline, et võib-olla on midagi sellist, mida mina ei näe. Aga see, mida mina näen ja ka palju teised, on tegelikult päris mitu sammu tagasi. Et mõned sellised asjad juhtimisstiilis, mida meie ajal või siis Keskerakonna võimu ajal me juba ammu ju seda endale ei lubanud ja püüdsime seda muuta ja tõepoolest muuta kaasaegsemaks seda juhtimisstiili võrreldes sellega, mis oli võibolla 10 või 15 aastat tagasi. Viimane, ma arvan, järjekordne selline skandaal või mis puudutab nõukogusid, Tallinna ettevõtete nõukogusid ju väga selgelt näitab, et kui midagi muutub, siis mitte paremas suunas. Politiseerumine. 5 aastat tagasi, kui mina tulin linnapea ameti kohale, siis ja see võib olla kõlab natuke naljakalt, aga üheks minu eesmärgiks oli see, et vähendada poliitikute ja siis eelkõige keskerakondlaste arvu nõukogudes. Et keegi ei pannud eriti tähele, aga tegelikult meie sellega hakkasime tegelema, et vähendasime keskerakondlaste arvu Tallinna nõukogudes. Ja järgmine samm, mida me tegime, et linnavalitsuse liikmed ei saanud tasu nõukogudes, ettevõtet nõukogudes. Ja tänu sellele me kohe ühe aastaga saime kokkuhoiu 100 000 eurot. Lihtsalt ühe väikse otsusega 100 000 eurot oli kokkuhoitud linnakasas. Nüüd mida me praegu näeme? Üks asja on see, et poliitikute arv on suurenenud nõukogudes, mitte vastupidi. Teine asja, et nüüd linnavalitsuse liikmed ei tee tööd nõukogudes, sest nemad ei saa selle eest tasu, aga nende asemele on kutsutud poliitikud erakondadest, kes nüüd saavad selle eest tasu ja sellega kulu on loomulikult kasvanud. Ja nüüd on küsimus, et kes on need inimesed, keda kutsutakse nõukogudes töötama selleks, et seda võimu hoida. Nimetame seda õigete sõnadega, et seda ressurssi kasutatakse, et hoida koalitsiooni võimu. Seal hulgas ka nende saadikute abil, kes ei ole ühes või teises erakonnas, kes on lahkunud keskerakonnast, aga
hääletavad koalitsiooni poolt. Et ühe inimese suhtes on algatatud kriminaalmenetlus korruptsiooni paragrafi alusel ja vaatamata sellele, Tõnis Mölder, teda kutsutakse töötama Tallinna haigla nõukogus. Et no, kuidas see võimalik on? Ma ei kujuta endale ette, et Keskerakonna ajal keegi lubaks endale sellise nagu valiku. Või siis... Eriti konkurendid ei lubaks. Jaa, no räägime ta sellest, mida ja, teised erakonnad selle kohta ütleksid, et normaalne. Tuleb välja, et saab seda teha. Nüüd TLT nõukogu esimees Taavi Aas mõni aasta tagasi pidi sellest kohast loobuma, kuna TLT-s oli väga palju probleeme, seal hulgas seotud korruptsiooni ja vargustega. Tema võttis vastutuse, loobus sellest kohast, nüüd koos uus võimuga ta on seal tagasi. Või siis sellised inimesed, kes on just lahkunud Keskerakonnast, ütlesid, et see oli väga põhimõtteline ja nüüd istuvad ühes või teises nõukogus nagu Igor Gräzin. Et no, see on minu arvates nii labane, ausult öeldes. Kõik on ostetavad ja müüdavad. Ei, aga kuidas seda võim aksepteerib? Tänane linna võim, aksepteerib ei ole õige sõna, kuidas tänane linna võim seda endale lubab, et nad sellisel viisil hoiavad võimu nende inimeste häälte peal ja siis makses nendele linna siis nõukogude osalemise tasu. Et, ja see ongi siis uus euroopalik juhtimisstiil, mida me näeme. Aga euroopaliku juhtimisstiiliga me jätkame juba nädala pärast ja keskkommik on taas eetris järgmisel kolmapäeval. Kuulmiseni!